Emotions in Haitian Creole. In the emotions video, when I refer to a person as they in English, I will use the word li, meaning he or she, in Haitian Creole. Look at this person. They're smiling. How do you think you feel when you smile? How do you think they feel when they smile? Gade moun sa, lap souri, ki jan pense l sentil lel souri? Content, content, happy, content, content. Oh no, this person looks like they're hiding under their shirt. Oh no, moun sa semble to kou lap kache an ba mayol. How do you think they feel? Ki jan pense l sentil? Heh, scared. Heh, they feel scared. Li peh. This person can't contain themselves. They feel excited, excité, excité, excited, excité. This person is laying in bed and doesn't look too good. Moun sa ap couche na kaban li e li pa semble l bien. Li malade, malade, ill, malade. This person saw something that shocked them. Moun sa wè yon bagay ki chokel. Li sezi, sezi, sezi. Surprised, sezi. This person is lost and doesn't know what to do. Moun sa perdi e li pa kone sa pou l fè. Li triste. They're sad. Li triste, triste. A person took their toy without asking. How do you think they feel? Yon moun pran jouet li san yo pa mandel. Li fâché, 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 angry. A friend from school keeps telling them the same joke over and over again, and they have had enough. How do you think they feel? Can you name the emotion in Haitian Creole? Agacé, agacé, annoyed, agacé. Now get ready for a sing-along in Haitian Creole. And thank you for your support. Keep watching. Si ou t'es capable, toucher la que ciel. Si ou t'es capable, toucher la que ciel là. Si ou t'es capable, toucher la que ciel. Si ou t'es capable, toucher la que ciel là. Ah, ah, ah. Si ou t'es capable, toucher nuage yo. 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 Oh, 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 oh. Si ou t'es capable, toucher les étoiles yo. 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 Oh, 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 oh. Si t'es capable,
toucher une lot sin t'es capable, toucher une lot sin t'es capable, toucher une lot sin t'es capable, toucher une lot. Ah, n'a pensé ou qu'a touché l'arc-en-ciel. N'a pensé ou qu'a touché nuage. N'a pensé ou qu'a touché les étoiles. N'a pensé ou qu'a touché les étoiles. Ak ou qu'a touché une lot. Ak ou qu'a touché une lot. Oui ou qu'a fait. Ti ou qu'a fait. Oui ou qu'a fait. Oh. Yeah. Si ou t'es capable. Oui ou capable. Greetings and goodbyes in Haitian Creole. Greetings. Different ways to say hello. Allô. Hi. Sak gaye. What's up? Sak passe. What's going on? Bonjour. Good day. Time to say farewell. Goodbyes. Now pita. See you later. Au revoir. Goodbye. Now prochaine fois. See you next time. Couleur principale. Primary colors. Allô tout le monde. Hello everyone. C'est moi, Lyon. Jodi a nous gen une belle leçon planifiée pour nan yon femme chanter. It's me, Lion. Today we have a wonderful lesson planned for you in a song form. Vin chanter pendant wap apprendre. Come sing while you learn. Ça c'est whoosh, whoosh, whoosh. Ça c'est vête, vête, vête. Ça c'est jaune, jaune, jaune. Ça c'est blé, blé, blé. Kounya dans langue anglais. Now in English. This is red, red, red. This is green, green, green. This is yellow, yellow, yellow. And here comes blue. This is blue, blue, blue. Préparez-nous pour nous calper vite. En allez, en allez, en allez, en allez. Rouge, vert, jaune, bleu. Rouge, vert, jaune, bleu. Rouge, vert, jaune, bleu. Now in English. Red, green, yellow, blue. Red, green, yellow, blue. Red, green, yellow, blue. C'était un plaisir apprendre avec nous tout jeudi. Si nous aimons ça nous t'étendez, pas oublier montrer nous petit love sur channel là, j'en capable. Merci parce que vous t'es gardé. Na prochaine fois. Bye bye.